meiphu ahin pen kaningjeji alamthe ke lapu helo. Netum KKCA pen pini pherangke abitung atum aphan kachopha alamthe ke lapu helo. Netum non kurusar arni, mate kuru arni nanglelepo, pini ke Paipai aphisi niphai lo. Lasi non Paipai det Chiti, Chiti 16 lake kuru arni pusi itum hok ponpo, athema kurusar amei keseng arni lo. Lasi pini kachepha kadokave dak havar atum pen ta chepha ponlo. Pen kachetong an havar chetonglo, kachetongdun thekthe ahavar ta do-olang. Alanglitum aphan ta ako puthot phathupo. Lasi netum kachingvai abangke la non kuru arni along me-et mesen pen kapachunji aphan, lapen ako kachingvaiji aphan, lapen armu chetongji aphan, itum karkli kaphejo anim kachinghon thekthedet kopi apot ma, lapen armu ke dopiklo sitame itum kachetong thekthedet kopi apot ma, lahai hu alam kachethan ponji aphansi itum la non 16 September mate Chiti 16 abangke kachetongji arni lo, lake kuru arni pusi irponpo, ba irponlo. Lasi pini pherangke abitung atum aphan choningri ke lapulo, nanglitum ta ansose pachetak ponji aphan nanglitum aphan ta pachini ponlo. Lasi neli ahin pen kaningjeji abangke pini kachingvai pon abangke non Chiti 16 kapachunji alamthe si netum kadokave chingvai ponlo. Havar atum kosonsi keklem ponji ma, kacherung kacherek thek pen itum labangso amei kapachun ponji ma, lapen ako itum kethe keding atum aphan, komat aphansi chopha ponji ma, lahai hu alam ta non chethan pon kapangcheng lang, sita netum non abang jongam un-elang, sitame arni abangke 16 Chiti abangke lake ahokpet lo. Lasi pini netum ladak pherangke atum aphan kachopha alamthe binong ta lalo. Lasi neli meiphu ahin pen kipuji ke la-an vetlo, je havar atum pini nangchetongdun an ahavar atum abang ta methang methang la 16, 16 Chiti achik arni nangkedun pen armu kevan thekji aphan mate kedo kedam gari motor kadokave koson pensi itum keklem pensi kachetongji ma. Lasi ahokpet kachinidam ke rong itum karkli kaphejo atum dopiklo, dopiklang, athema itum council pen nangpangrum ta itum chetheklonglo, dak hadak aron barim pu kachingrum along sitame karkli kaphejo angse-lo aron barim pulo tangte. Padahal ladak kaprek kaprek nangchingrumdun atum ta do hadak ke. Ta non KKCA along abangke lake akaprek atum ta nangpadun nangte thoi pita itum dak ke ahok-et karkli kaphejo atum det kachetongji abangke chetong pame nang pusi pini pen sitame netum neli meiphu ahin pen sitame choningrilo, kadokave karkli kaphejo arat, sarpi sarpo, osomar kebi kethe, kadokave la 16 arni nangkedun petji aphan. Lasi pini netum chingvai pon ke, kechenglo, lapen ako mo arui adak abangke netum reception mate ladak atirikam amei ta seng ponpo. Lasi kadokave pini kapachetak pon ke pherangke atum aphan kechophalo. Lasi kadokave alam kap kenithuji abangke itum kongchun abang do, alangli pensi lamthe abang than pon thupo, neli abangke lapu-an pachinisi lamthe ington panglo. Kardom. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, KKCA, amahang pathekdet pen ningkanvang ta nelitum methang Karbi nim rokom jutang saphong do-an kapangcho ponji aphan nelitum sai amo ningkan pen ningkan nelitum nangdengbomlo. Kechengsi nelitum lake KKCA amahang kethek arni. Lapulo tangte Chiti achiklo niphai 16 helo. Aningkan nelitum ningkan throksi anpo, angdeng ke ingdeng nerkeppo. Lasi non nelitum pini pherangke amei kepha pen Karbi solangdo arat aron barim honghari aron kachinghon asaphong kedo-an adon mekar atum aphan kapachini bai lapu helo. Methang hemangta rirangta, methang biri arnam, bithung arnam, arbung arphe arnam pu chematha pen bangso kurusar arni abangke nihang nijang, nirep nitur, puta rongkhang amri chinthong, pirthe adang konama karkli kaphejo arat kedo-an abangke Diphu rongsopi along nelitum dak Diphu rongsopi alongsi nelitum adim aklong hot ponlo. Lasi labangso nelitum kurusar arni mate Karbi Kurusar Chingrum Amei amahang kapathek arni abangke kadokave non pen chesik ra nangkachetongdunpetji aphansi nelitum pini pherangke amei phapon-iklo. Lapen nelitum KKCA havar do-an ameiphu akongchunbang atum pen sitame pini nelitum lam chepachoilo. Nelitum kachesik dolo, kurusar atum pen methang methang bong chin chevanrep pen methang pe ri hadak pen nangchesele than ape lapen choi genji kelok lapen poho ke-er lapen methang jambili chevan mate jarong chevan pen sakhi huidi mate la horbong kachevanrepji aphan sitame pini cheparai ponlo. Lapen laso athaksi nelitum kacheparai atengsi Karbi Anglong adang thebi do-an sitame laso abongchin chevanrep pen itum kurusar arni arnam kipurapetji aphansi nelitum pini nelitum cheparai pondetlo. La-anchot ta kali, itum methang Karbi aron barim atum ke mate itum Honghari adhormo dhorom kerim atum ke ha pirthe kangduk pen non an nahok apirthe ta ledun thekthedetlo. Lasi laso kepeledun thekji aphan lapen itum methang Karbi adhormo ke aron ke lapu helo pu laso kachethan unji aphansi nelitum labangso Chiti niphai 16 arni abangke nelitum chesik ponlo. Thekser lamasar kurusar lapen anpar sitame lodep kakre bamon kuru atum pen chenglok penang an thek muchot ri muchot atum pensi arnam asap aphong abangke nangpathan ponpo. Koson pensi Karbi akhei atum nangkeplang ma, thap keplang kopi aphanlo kipudam, mate bong keplang kosonlo, Hemphu keplang koson, Karbi keplang koson, lapen mosora kehir koson. Laso athaksi asitin aseke hadak nelitum la mei chengche aphrang sa chethan chimum ponpo. Lasi solangdo Karbi arat do-an, methang Honghari anim kachinghon arat do-an, methang Karbi khei kangthim pu kachipu arat do-an atum abangke labangso arni apor keme pen nangkachetongdunpetji aphansi nelitum pini Karbi Anglong adangpi aphansi nelitum choningrilo. Pini laso athaksi nelitum dak KKCA Inglongkiri havar amei, KKCA Dangsoliat havar amei, Inglong Kehai KKCA havar amei, KKCA Salabar Jaipong havar amei, KKCA Dorduli havar amei, KKCA Rongagura mate Arnam Langpi anatlo, hapu pen sitame havar amei nangchetonglo. Laso athaksi KKCA Lumbajong havar amei, KKCA Manja havar amei, KKCA Langpher havar amei, lasonsi penang an nelitum 174 an nelitum kesengtang ahavar atum an president secretary aphan nelitum chephasi chingvaisi nane adim peke inut nangchetonglo, nane peke banghini lo, nelitum dak havar chetongpetsi nelitum lamthe cherailo. East West sitame penang ke KKCA amahang kethek arni ke elongvet talon rap pen na nelitum membership ateng pote bang 4500 sose akurusar dotanglo apotsi la-an pen elongvet itum klar-et klarjir pen methang Karbi so, sumsi so Karbi aphan itum Arnam ahirjume hangpinang pusi chingvailinlo, je nelitum labangso arni abangke kurusar arni. Laso arni abang nelitum non pen sitame pachinilo, nangli kurusar pulotangte se chorkli sanglang thek lapen se adon bang arap bang aphan se chak longbomlo, arklidun longbomlo pote prapjin pen KKCA havar kona havar si nangli hadak kachipuridun ma, mate kona havar ahima si nangli kedodun ma, hadak dam pen KKCA havar amei atum chihumri dam pen nangli methang kurusar a-list abang hadak chethondam iknon, nelitum pen pindeng sumpot la kurusar kachingthang ape ri abangke nelitum pen piponpo. Lasi labang peder depin pen penap penapdik pen sa nelitum nangthonlo pulotangte nelitum abangke piponpo. Nangtum kethon nai abangke havar along chiki dun nangpo, Inglongkiri, Lumbajong angkang pote Inglongkiri along dam melo, Langsoli along dam melo, Inglong Kehai pote 24 kilo lo, Borlangpher lo, lapen ke Lumbajong ke Rongbong Tisso arong lo, lapen Disama Nongtu havar amei hadak ta isi KKCA do-etlo, center tin sitame hadak do-etlo. Lasonsi ahavar tin Dorduli pusitame Dikrong havar amei dolo, Dorduli havar amei dolo, lasonsi Salabar, Langhin, Jaipong, Phuloni, mate Langhin angkang along punon, Parokhowa punon, Dengaon pusitame hadak Dengaon KKCA havar amei dolo. Si lahai along nangtum humridun ra, la kurusar along membership kavedun atum dolang pulotangte chethan chethan pen nangtum hadak list kibang kipidunji aphansi nelitum kadokave aphan ta pachini-iklo. Si pini nelitum pherangke amei kepha abangke lahai helo je nelitum KKCA Chiti achiklo niphai 18 nangsenglo 2018 aningkan. Chiti achiklo. Lasi halaso pen nangsengbomsi nelitum Bongchi Nangnam ta name nangbom vangbomlo. Lasonsi nelitum Rurang Sena karcho sitame aningkanvang nelitum nang-archo bomlo. Pen lason thaksi la non methang kurusar arni sitame nelitum kurusar arni tame pu aningkan seksek nangtalon bom. Penang abang ke prekjek kecho kejun pusitame daksi pilapo. So-arlo aphan kaprek adim kecho pejunpo, sopinso adim tame dak ilong ver adim sitame thakdakpo. Kecho jun ta thang akatora nelitum pen pipe, nelitum pen masi monit chethik-etlo, nelitum pen masi kiru kethai kadokave nelitum pensi chesik chedanglo. Pen kedam kevang sitame havar atum pensi chingkilo, havar atum pen abangsi komane aning kehang pen aning kangsam pen nangkedun, labang ke bang aning kangsamlo. Lapen lasonsi sang han pusitame nelitum non amat ke nelitum havar pensi chepador. Mane ke sang lin phokep, mane ke pene han sitame alu, phirui athe, ingti pusitame, birik pusitame dak havar atum pensi nelitum chepador-etlo, bang 10,000 kecho-i aphan abang ke nelitum havar pensi chepador pondetlo. Lasi Karbi arat aphan kachethanji kangtung nelitum KKCA ning arlo, mate nelitum KKCA pen akemang bai lalo, je Karbi nim rokom nangplangsi jutang non pu pathang. Lammet punon, jutang punon, saphong punon seta nim pensi nangkeplang. Sarlamthe punon, ajat punon seta, lasi nelitum athepi pen puponlo, kuru avete nim rengre, nim avete jutang reng un-e. Lasi lahai alam kadokave pirthe adang along sitame nelitum Karbi Kurusar Chiru Amei pen keklem ponji lahelo. Dak ke Kurusar Amei putangte lo, apor Honghari side lo, Karkli Kaphi side lo, Aron Barim side lo. Lasi nelitum abang ke, moning abang ke, nelitum Hojai along sitame bhari abong chin-e dampo. Penang ke un-edetlo, kurusar ahemtun non ason nelitum chikim bomlo, lake klem pon bom dam bomlo, lapen bong seta Langvoku along tame e pon bomlo, bhari alang la non Langvoku jujam atum theklongpo, bong ta selam pon bomlo, boundary wall ta selamlo, council pen nelitum aphan inghonlo, keklem dam nelitum lahai methang Karbi tradition mate religion, la itum mythology, belief system abang ke nelitum klem pon bomlo, pen angthek te paklang pon bomlo. Si non KKCA nelitum ahavar tin pen sitame labangso Karbi arat aphan kapachini pon doji, pherangke amei pha ponji, lasi halahai kachinine sitame havar havar atum along chihumri atum pen nangkedun petji mena. Durga Puja neke langdun un, festival neke mena pensi kedun tangte apot itum Karbi Karkli Kaphi mate itum Kurusar Amei along sitame anarni pen kurusar atumsi itum aphan dak munsin hem puru phandar langtik mitik keso ke-un-e aphan ta se ta nangchak un bomlo apot, kurusar atum arni ke itum ta dun nangho pura kadokave Arnam pharo don mekar sarlar Nilip Nihang Uta Rongkhang Amri Chinthong kedo atum an sitame nangkedun petji aphansi choningrilo. Si pini pherangke amei pha abang ke lahelo. Kurusar Chingrum Amei putangte lo ke. Dak ke nelitum ke asong ke kalidetlo, amei pinaklo. Amei putangte kurusar aphan arnilo. Athe Kurusar Amei amahang kethek arni abang ke kurusar atum an aphan karcho. Nelitum pen tangka maha pi-o ke mungve, mo ephrang abang pure kedetlo. Ta non amat ke nelitum ke ning kangsam pen alangliphan man peng kipi pen, serpo ho karvak lapen peri kipi pensi nelitum ke alanglitum aphan, nelitum ke ning kangsam pen alanglitum aphan kapathe arnilo. Kurusar aphan kapathelo, kurusar arnilo, lapen Kurusar Chingrum Amei amahang kethek arnilo. Athema Karbi Kurusar Chingrum Amei putangte lo mati di, si kurusar arnilo. Si solangdo Karbi arat do-an, Karkli Kaphi arat do-an. Hemangtar nangli arkli non, arkli kle non, mate hemangtar ri rilang pusitame, ta hemangtar kedo atum an, kave atum an, ne Honghari lo pu atum an abang ke labangso arni abang ke nangchetongdun pen, nelitum Diphu rongsopi alongsi kethikpo, lapen havar amei atumsi konatsi kethik ma abang ke havar amei atum si pangdakpo ladak. Diphu rongsopi pu bomlo non abang ke, ilong longni adim chingki bomlo, permission longlelang. Je bang 10,000 kejangji adim pute, adim the tani mati ho. Nelitum chesiklo, la nelitum KKCA pen det apamo ke, bang ko-an van unji ma pu abang ke, la non dak nelitum cheparai an abang ke bang 515 di. Bang 515 abang ke, anuttin ta si dak ke nelitum membership, kurusar la membership abang ke, la ane dolo pusi pulo. Si non havar atum tame pini chetong-edetlo. Seta non nelitum cheparai abang ke, penang abang un pote bang 456 ba 10,000 an abang ke nelitum kecho kejun aphan chethik-etlo, lapen arat la an vanpo pusi nelitum chesiklo.